Tako, ne da te drži ti nju. Cimaju. To, tako. Tako je. To, idi gore, bravo, drži. Bravo. Polako, Andreja, ej, pa ne to radi. Svipaju nazad. Sanju, svipaj, gledaj ovo, pa pada. Tako je, drži tu nogu. Svipaj preko sebe. Zatvori gard. Da, to radi, to. Dobro si krenila. Evo, idi gore, gledaj, idi gore, pada. Evo sad ono što si meni jučer na treningu, prekjučer. Drži tu ruku. E pa malo čvršće. Sad je svipaj, gledaj, ovo pašće. Idi gore. Nemoj se žurit, nemoj gubit poziciju, ostani gore. Polako. Ma radi samo. Nemoj, vidi ruke, hop, brže malo to. Evo ga, imaš. Ništa, vrat se. Diš se gore. Tako je, odlično. Idi gore. Tako je, sad prođi gard. Tako, super. Odlično, nemoj padat, idi gore. Tako je, nemoj padat. Ne možeš gubiti poziciju bez veze. Stavi tu desnu ruku ispod te njene, ispod njene, da ti ne može vraćati nogu u polugard. Stavi sad tu ruku. Leđa, imaš leđa. Sad izvuci nogu, evo ga. Evo ga, opa! Ne s tom nogom. Evo ga, ajde, napravi ga. Dignite kukove gore. Digni kukove gore, evo ga. Bravo.